Ibirori bijanye no guhimbaza umunsi wahariwe komine muri komine Mwumba vyabereye mu kiyaya ca Vyegwa ku mutumba wa Buye. Aho naho hari hakoraniye abanyagihugu isinzi baje baturuka ku mitumba yose igize komine Mwumba, abanyamwumba barangurira imirimo yabo mu zindi ntara, ndetse na bamwe mu banyamwumba baba mu mahanga. Imigwi y'imvyino n'intambo ntiyari yatanze kuryohora urwo rubanza. Ivyo birori vyari vyatewe iteka na Pasteur Denise Nkurunziza n'umuryango wiwe, uwo nawe akaba asanzwe ari imvukira ya komine Mwumba. Mu mpanuro yatanze, Pasteur Denise Nkurunziza yashimiye leta yashizeho uwo musi kuko ari ingirakamaro, na cane cane umuhisi President Petero Nkurunziza. Yavuze kandi yuko ari nkenerwa yuko abavuka komine bamenya imigambi iriko irakorwa kugira ngo bayiterere, umwe wese ku rugero ashoboye. Iterambere rije ni inyungu igaruka kuri twebwe. Nuko rero dushigikirane, dushigikirane, abanyamwumba dushigikirane. Si ibyo gusa, abantu bareka gushigikirana iyo amacakubiri yadutse. Banyamwumba, ndabinginze, umugera w'amacakubiri cyangwa urwanko rwo mu mitima rutuma abantu babaho badahuje umutima n'inama, ndabinginze bikugwe muri twebwe, bikugwe muri twebwe. Ntidushobora gutera imbere umwe akwega duza uwundi akamanura. Ntidushobora gutera imbere umwe avuga ngo nimuze tworore kijambere, uwundi ati ariko arababesha. Ntidushobora gutera imbere umwe aja mu kabare agiye kuvuga nabi mugenzi we. Aha si mu burongozi gusa, si mu burongozi gusa. Twese hamwe, twese hamwe, tukundane, tureke kuvuganana nabi, tureke kugira amacakubiri, tureke kwinubana, tureke kugenda abandi tubavuga nabi ku bandi kugira ngo babanke. Tugire ubumwe, tube mu bumwe. Nyene icubahiro afise icivugo ciza cyane kivuga ngo turi kumwe twese bigira gute? Ntibishoboka? Birashoboka. Turi kumwe twese birashoboka. Burya hadutse amacakubiri, hadutse urwanko hagati y'abavukanyi, burya turabavukanyi, nta biba bigishobotse. Kuko burya kugira ibintu bigende neza, ibintu bikoreke neza, dushike ku ntumbero twihaye, dushike ku iterambere dushaka mu ikomine, birasaba yuko tuba umwe, tuba umwe, tugira ubumwe hagati yacu. Urwanko rukugweho, rukugweho. Urwanko ntigwakugwaho muri ino komine yacu, ni komine ya izi zidukikuje, urwanko rugakugwaho tukaba umwe, intara yose urwanko rugakugwaho tukaba umwe, ndababwije ukuri bizogenda neza. Dushigikira indongozi dufise mu gihugu, ariko kandi tuzoba turiko turishigikirana twebwe, iterambere rizoce riza ridushware, hanyuma tubeho neza. Mukamenya yuko ibirori vyasozerewe abari ngaho basangirira hamwe ivyabonetse. Ivyo navyo bikaba vyari bigizwe n'ibifungurwa bisanzwe vyimburwa muri iyo komine hamwe n'ibinyobwa.